յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, բարի լոյս ձեր բոլորին եւ հաճելի ժամեր Վանայ Ձայնի ընկերակցութեամբ։ Մեր ստուդիոներէն ներս մեծ ուրախութեամբ կը հիւրընկալենք հոգեշնորհ Փառէն Ծայրագոյն Վարդապետ Վարդանեան եւ սիրելիներ, բարի լոյս, Աստուած օգնական։ Բարի լոյս, Աստուած պահպան։ Ինչպէ՞ս էք։ Փառք Աստծո, ձեր փառք։ Մենք երեկ ալ ըսինք մեր ունկնդիրներուն, որ այսօր ինչի մասին պիտի անդրադառնանք հիմնականի մէջ։ Կ'ըսէինք, որ առտու կը խօսէինք նորէն ես եւ Վարդանը այդ մասին, որ պահքի, պահեցողութեան ժամանակը կը մօտենայ, կիրակի բուն Բարեկենդանը եւ երկուշաբթի կը նշանակէ առաջին օրն է պահեցողութեան։ Բայց մենք կ'ըսէինք, որ մեր ունկնդիրները դժբախտաբար կան մարդիկ, որոնք, եւ ակնդիրներու մէջ մարդիկ, որոնք առիթ կ'օգտագործեն սննդականոնի կամ վիգըն ըլլալու, կամ ինչ գիտնամ, հազար տեսակ բանի կ'օգտագործեն եւ կը մոռնանք խորհուրդը պահեցողութեան։ Կը մոռնանք, որ այո, ստամոքսն է հիմնականի մէջ, որովհետեւ պիտի զրկես դուն քեզի կենդանակը, որովհետեւ մենք մսակեր ժողովուրդ ենք, բայց Յիսուս ատոր պիտի չնայի, Աստուած պիտի նայի հոգիին, չէ՞։ Այսինքն, միեւնոյն ժամանակ հոգին մաքրելու պիտի։ Ատի կարեւոր է, ճիշդ է, կրնայ ըլլալ ուտելիքի մէջ օր մը խախտեցիր, կը պատահի օր մը բան մը կերար մէջ, ինչ գիտեմ, կը նեղուինք, ատի չէ կարեւոր, կարեւորը ներսն է, հոգին է, այսինքն ֆիզիկականէն անկախ։ Այսօր ի՞նչ է խորհուրդը պահեցողութեան եւ ինչու համար Սուրբ Գիրքը այսքան եւ մեր եկեղեցին այսքան լրջութեամբ կը մօտենայ պահեցողութեան։ Բնականաբար պահեցողութիւնը մեծ արժէք ունեցող բան է, որ քրիստոնէական եկեղեցին ընդհանուր այդ պահեցողութիւնը առաջին դարերէն իսկ հաստատեցին, որպէս, այսինքն, կանոն եկեղեցու կեանքի եւ քրիստոնէական վարդապետութեան մաս կազմող։ Ատոր համար, որ մեր բան պահեցողութիւնը, որ կու գայ նաեւ Սուրբ Գիրքէն, Հին Կտակարանէն կը սկսի եւ Աստուած ինքն է, որ հաստատած է եւ Ադամով սկսած է պատմութիւնը, պահեցողութեան, ընդհանուր հասկացողութեամբ։ Բայց մեր մօտ, որպէսզի շատ բան չընենք, չընդարձակենք, պահեցողութիւնը քրիստոնէութեան մէջ կու գայ Քրիստոսի օրինակով։ Այսինքն, դարձեալ Աստուած ինքն է Հին Կտակարանի մէջ եւ Նոր Կտակարանի մէջ, բայց Նոր Կտակարանի մէջ մարդեղացեալ Աստուած ինքը, ինքն իր փորձառութեամբ կամ ինքը իր կատարումով արդէն իսկ օրինակ դարձաւ պահեցողութեան եւ աւելի ծոմապահութեան։ Ուրեմն հոս ալ այս ձեւով փոքրիկ մը բան ընենք, լուսաբանենք, որ պահեցողութիւնը եւ ծոմապահութիւնը նոյնն են եւ նոյնը չեն։ Նոյնն են, որովհետեւ բանէ մը զրկուիլ կայ։ Ընդհանուր իր բանի մէջ եւ զգաստ ըլլալ ամէն ինչէ, որ կը վնասէ մարմնին եւ մտքին եւ հոգիին, բնականաբար։ Բայց ծոմը աւելի առանց ջուրի է, առանց որեւէ մէկ բանի։ Ատոր համար պէտք է գիտնանք ատիկա, երբեմն մարդիկ կը շփոթեն, երկուքը մէկ կը նկատեն, ծոմ եւ պահք, ատոր մը կարծենք, պահք թէ ծոմ, ուրեմն հոն է, որ պէտք է մէկը անդրադառնայ։ Եւ քրիստոնէական, ուրեմն, պահեցողութիւնը կը սկսի Քրիստոսով, երբ Յիսուս 40 օրը լեռ կը բարձրանայ եւ 40-օրեայ ծոմապահութիւն կ'ունենայ։ Ատոր համար Յիսուսին բռնածը եւ ըրածը մարդ չի կրնար։ Մենք 3 օր եւ կը կենանք։ Սուրբ Սարգիսին 3 օրը հազիւ կը դիմանայ։ 2 օր է կարծեմ ատար։ 2 օր է, այո, չէ՞։ Գործնապէս եթէ նայիք նէ։ Այո։ Բայց երեք կը հաշուեն։ Այո, երեք կը հաշուեն, այո։ Այդ ձեւով։ Եւ աս ալ ըսեմ, թէ այսօրուայ բանով շատ չմտցնենք աս նիւթը, նինուէացիներու ծոմապահութիւնն է։ Սուրբ Սարգիսի պահք չկայ, Սուրբ Սարգիսի ծոմ չկայ։ Ասի կարծեմ թէ ասկէ առաջ ըսուած պէտք է ըլլայ։ Ուրեմն այդ շաբաթ երեք պահք, երեք ըլլալիքներ կամ, ասենք, տօներ տեղի կ'ունենան։ Նինուէացիներուն, ուրեմն, ծոմապահութիւնը երեքօրեան, փրկուելու համար այդ, ասենք, բանէն, վտանգէն։ Երկրորդը, ուրեմն, Յովնան մարգարէին տօնն է, ուրբաթ օրը, շաբաթ օրը Սուրբ Սարգիս։ Ատոր համար կը խառնուի եւ ժողովուրդին մօտ եղած Սուրբ Սարգիսի պահք։ Շատ լաւ։ Ատի ուրիշ օր։ Ճիշդ։ Շատ լաւ, անցաւ ամէն պարագայ, քանտարի կը յիշեցնենք։ Այս բանով, առիթով նորէն կրնանք ըսել, պահեցողութիւնը սուրբերուն համար չէ։ Փաստօրէն աս մեծ պահքն ամբողջութեամբ Աստուծոյ է։ Ուրեմն ոյ մէկ պահք որ կ'ըլլայ, եթէ նոյնիսկ սուրբ մը հաստատած է, սուրբէն կ'երթայ դէպի Աստուծոյ։ Օրինակ, Գրիգոր Լուսաւորիչն է, որ առաջաւորած պահքը մեր հասկացողութեամբ, այդ շաբաթը Սուրբ Սարգիսին առաջաւոր եւ առաջին պահքը կը նկատուի տարուան, ըսենք, ծիսական տօնացոյցին համաձայն։ Հիմա անցնինք պահեցողութեան, այսպէս, պատրաստութեան, որովհետեւ պահեցողութիւն, այո, երկուշաբթի առտու արթննալով, ծոթրին ուտելով պահեցողութեան մէջ մտած չենք ըլլար։ Պահեցողութիւնը, որովհետեւ նաեւ հոգեվիճակ է, ինչպէս որ ըսինք մենք, մեր մարմին եւ հոգիները պիտի պատրաստենք։ Եւ ինչպէս կարելի է լաւագոյն ձեւով պատրաստուիլ, եւ արդեօք անկէ ետք կ'անցնինք անշուշտ անշուշտ մեր եկեղեցւոյ մէջ ինչ տեղի կ'ունենայ այդ 40 օրուայ ընթացքին, բայց իբրեւ մարդ այսօր պիտի խօսինք, ես պիտի պատրաստուիմ պահեցողութեան, երկուշաբթի առաջին օրը պիտի ըլլայ։ Արդեօք ինչպէս նաեւ կրնամ հոգիս պատրաստել այդ իմաստով, որովհետեւ ֆիզիքականով չի վերջանար, չէ՞։ Շատ ճիշդ, հակառակ որ ֆիզիքականը շատ կարեւոր է հոգին առողջ պահելու համար, կայտառ պահելու համար, բայց բնականաբար պէտք է հոգեկան պատրաստութիւն մը տեղի ունենայ։ Ատոր համար, եթէ ուշադիր էք, մենք մէկ բառ մը կը գործածենք առաջին կիրակին, բուն բարեկենդան, եւ կը կոչենք պահքի առաջին կիրակի։ Խորքին մէջ պահոց կիրակի չէ տակաւին։ Չէ։ Որովհետեւ կիրակի կէսօրէ ետ կը սկսի պահեցողութիւնը քառասնօրեայ, եւ վարագոյրը կը քաշուի։ Մեր եկեղեցական օրէնքին համաձայն, ինչու, կարեւոր բան մըն է ասիկա, որովհետեւ կիրակի երեկոյեան արեւ մարէն յետոյ օրը կը փոխուի եկեղեցականօրէն, ոչ մեր այսօրուայ ժամանակացուցային հասկացողութեամբ, կրօնական հասկացողութեամբ։ Երեկոյեան ժամերգութիւն կ'ըլլայ։ Ճիշդ։ Եւ անկէ յետոյ պահեցողութիւն կը սկսի եւ չկայ այլեւս կիրակի, կայ երկուշաբթի։ Ինչպէս շաբաթ երեկոյեան, երբ որ մենք կ'ըսենք կիրակմուտքի ժամերգութիւն, եւ շաբաթ երեկոյեան կ'ընենք, մինչ այդ կիրակի կը մտնենք, ուրեմն ատոր համար։ Ատոր համար է։ Ճիշդ։ Աս է որ ուրեմն մեր եկեղեցի թուական, այո, հիմա փոքրիկ մը, այո, կ'երթամ ատոր։ Հիմա մէկ հատ ուրեմն այս բանին պահեցողութեան սկզբնաւորութիւն շատ կարեւոր շփոթմունք մը կը առաջանայ կարգ մը, ասենք, վայրերու մէջ, եկեղեցիներու մէջ անգամ, որ կիրակի իրիկուն խորանը պէտք է գոցուի։ Ճիշդ է, մեր օրացոյցներուն մէջ գրուած է շաբաթ օր, բայց ատիկա չեմ գիտեր, հաւանաբար պատրաստութեան համար եղած է մէկ օր ալ աւելի առաջ, քանի որ շաբաթ երեկոյեան մինչեւ կիրակի երեկոյեան բուն բարեկենդան օրը կը նկատուի, կիրակի օրը։ Շաբաթ օրը կը սկսի։ Իրենք, հա, եւ կիրակի իրիկուն կը գոցեն։ Ինքը իրիկունը պէտք է գոցի եւ բուն բարեկենդանը արդէն իսկ պէտք է բաց պատարագ ըլլայ։ Եւ հիմա սկսանք, Սրբալոյս Կաթողիկոսարանը սկսաւ այս բաց պատարագ նկատել բուն բարեկենդանի կիրակին, ասի կարեւոր տեղեկութիւն է։ Այսինքն այս կիրակի բաց պատարագ պիտի ըլլայ։ Բաց պատարագ եւ պիտի կրնան հաղորդուիլ։ Կրնան հաղորդուիլ։ Երեկոյեան 6-ի ժամերգութեան, 6:30-ի ժամերգութենէն յետոյ պիտի փակուի խորանը։ Ճիշդ։ Շատ լաւ։ Պէտք է փակուի։ Ուրեմն այս ձեւով նկատի պիտի առնենք, որ ժողովուրդը մէկ օր ունի պատրաստութիւն, որ բուն բարեկենդան է։ Ասիկա ուտելիքներու բանով։ Պիտի գամ ձեր ըսածին, ճիշդ, հոգեկան բաժինը ինչ է։ Հոգեկան բաժինը խորքին մէջ աս շաբաթն է լման։ Եւ փաստօրէն մենք ունինք Ղեւոնդեանց, Վարդանանք, ասոնք բոլորը մէկ շաբաթ եղաւ։ Ճիշդ, այսօր համար այս բոլորը կու գան, որ հոգեպէս մենք կամաց-կամաց պատրաստուինք։ Բայց բուն բարեկենդանը մեզի անմիջապէս կը մտցնէ այն իրականութեան, որ մենք Մեծ Պահքը ունեցանք, որովհետեւ մենք պէտք ունինք Աստուծոյ ետ վերադառնալու եւ աղօթքի աւելի կառչելու եւ կապուելու այդ օրերուն։ Եւ այդ օրերը Քրիստոս ինքը բան ըրած էր, իր օրինակով 40 օրուայ, որ ըսի լերան վրայ ելած է, ինքնաբերաբար այդ 40 օրուայ թիւը այս ձեւով պահուած է, ապա յետոյ Աւագ շաբաթ ունի։ Բուն բարեկենդանը սննդեղէններու բանի կանգ առնել է, այո, բայց նոյն ատեն արդէն իսկ պատրաստուիլ հոգեպէս, որ մենք կարեւոր մեծ ուխտավորութեան մը պիտի երթանք, ուղեւորութեան մը, ճանապարհորդութեան մը պիտի երթանք, 40 օր կայ։ Ուրեմն պէտք է լաւ մը կենանք, կանգ առնենք եւ սկսենք ամուր կերպով երթալու։ Ատոր համար բուն բարեկենդանը կայ։ Ըսեմ ուրիշ բան մըն ալ, մեր եկեղեցին գեղեցիկ կերպով ինքը ունէր ժամանակին, հիմա այս օրերուն ոչ այնքան, կը խօսէր, կը պատրաստէր, օրինակի համար նախորդ կիրակին անպայման պէտք է քարոզէր, ըսէր, որ գալ կիրակի բուն բարեկենդան է, ուրեմն ով ժողովուրդ, պատրաստ եղէք, կամաց-կամաց մենք պահքի դռներուն պիտի հասնինք եւ հոգեպէս այսինչ, այսինչ, այսինչ նիւթերը պէտք է ունենանք։ Այսինքն, օրինակի համար, աւելի պատրաստ ըլլանք աղօթքի ժամերուն գալու, աւելի զԱստուած փնտռելու, աւելի աւետարանական հատուածները կարդալու եւ այլ տեսակի բոլոր հոգեւոր բաները, որոնք քու հոգիդ աւելի կը մաքրեն եւ կը պատրաստեն։ Ատոր համար ժողովուրդը միշտ հրաւէրի պէտք ունի, յիշեցման պէտք ունի։ Երբեմն կը մոռցուի, խորհելով, որ մեր ժողովուրդը ամէն ինչ գիտէ։ Եւ ժողովուրդը նոյնիսկ եթէ գիտէ, երբեմն յիշեցնել իրեն համար լաւ է։ Եւ այսօր առիթ մըն է անգամ եւս իրենց յիշելու եւ պատրաստելու զիրենք, ըսելու, որ հոգեպէս պատրաստ եղէք, ձեր բոլոր տեսակի կեանքի ընթացքները, ուղղութիւնները փոխեցէք, բարեկարգեցէք եւ աւելի Աստուծոյ կապուելու ժամը, զանգակը եկած է, ըսելու, որ հրաւիրուած էք, ինչպէս եկեղեցու զանգը կը կանչէ բոլոր հաւատացեալները, որ գան աղօթքի, հիմա զանգակը հնչեցուած է, որ մենք պահեցողութեան գանք։ Գալով մեր եկեղեցւոյ պահեցողութեան օրէնքներուն կարեւոր մէկ բան մըն ալ կայ, որ ժողովուրդը պէտք է գիտնայ, յաճախ ըսած ենք եւ կը կրկնենք, եւ միշտ ալ պիտի կրկնենք։ Մեր եկեղեցին կը տարբերի միւս քրիստոնէական եկեղեցիներէն, որ պահեցողութիւնը անասնային բաներէ եւ արտադրութիւններէ, միսերէ եւ այլն զրկուիլն է կամ կենալն է։ Բայց ուշադիր, մեր եկեղեցին միւս եկեղեցին կը տարբերի այն փոքրիկ կէտով մը, որ իրենք կ'ըսեն այն ինչ որ մէջը արիւն կայ։ Ահա։ Մեր պարագային արիւնի հարց չէ միայն, այլ անասնային եւ նոյնիսկ միջատային, միջատներու, այսինքն մեղրը։ Նոյնիսկ մեղրը, մեղրը, այո։ Մեր եկեղեցին, եւ կը զարմանան շատ շատեր, կը զարմանան։ Ասիկա կարեւոր կէտ մըն է, որպէս օրէնք եկեղեցւոյ պահեցողութեան։ Մնացեք, համաքրիստոնէական պահեցողութիւն մը կայ, բայց իւրաքանչիւր եկեղեցի իր որոշ դասաւորումները ունի եւ օրէնքներ ունի։ Մեր պարագային այդպէս է, արիւնով եւ անարիւն։ Երկուքը անխտիր։ Միջատը անգամ, այսինքն միջատ անգամ չես կրնար ուտել։ Այո։ Հիմա պիտի գանք ժամերու հասկացողութեամբ։ Շատ լաւ։ Ժամերը շատ յստակ են այսօրուայ հասկացողութեամբ, 12-էն յետոյ կը սկսի եւ կ'երթայ մինչեւ երեկոյեան ժամ։ Բայց ասիկա հին մեր բանով ծոմապահութիւնն էր։ Պիտի ըսէ, ծոմ չէ՞ ասիկա։ Ծոմ է։ Ծոմէն յետոյ, երեկոյեան ժամ 3-էն յետոյ կը սկսէր պահեցողութիւնը եւ ոչ ուտիքի նորէն կերակուրներ, բայց կրնայ ուտել մինչեւ ժամը 12։ Նայեցէք, այս հասկացողութեամբ այլազգները քրիստոնէական կրօնքէն առին։ Չէ։ Այլազգներու Ռամադանի իրենց ծոմապահութեան Բայց իրենք մեզմէ առած են։ Իրենք մեզմէ առած են։ Քրիստոնէութենէն է, ոչ թէ հայութենէն։ Հասկցայ։ Այո։ Ուրեմն ատոր համար մենք պէտք է ուշադիր ըլլանք, որ այս մէկը ունեցած ենք, եւ բոլորը մենք ալ բանի չերթանք շռայլութեան, աղէկ պահեցող ենք, կերակուրները առանց միսի են, այս են, այն են, բայց հանկարծ մենք նոյն ոգրամոլութիւնը կը կատարենք։ Գիշերը աւելի, աւելի լման, աւելի։ Ճիշդ։ Ատոր համար զգոյշ, ոչ, մենք պէտք է չափէն աւելի թեթեւ։ Այսինքն մենք ծոմ եւ պահք պիտի ընենք, հայր սուրբ, թէ Ով որ կը փափաքի, պարտադիր բան մը չի կայ մեր եկեղեցւոյ կեանքին մէջ։ Մարդիկ առտու մինչեւ կէսօր 12 ծոմ կը պահեն, 12-էն յետոյ պահքի։ Ատիկա մարոնիներուն է։ Ատի մարոնիներուն է։ Անոնք եկեղեցին թեթեւցուցած է, փոխանակ մինչեւ երեկոյեան ժամ արեւմարին, մինչեւ 12 արտօնած է։ 12-ին ջուրերնին կը խմեն եւ Ճիշդ։ օրերնին կը շարունակեն եւ պահեցողութիւն կը շարունակեն։ Բայց պահեցողութիւն, Այո, այո։ այսինքն ոչ միսով, նորէն։ Այո, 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 բայց մինչեւ, կը նշանակէ մինչեւ 12, մինչեւ 12 ծոմ է, ծոմ, ջուր չի կայ։ Մինչեւ 12 ծոմ, 12-էն հետո պահք։ Պահք։ Այսպես որ հստակ է։ Մեր եկեղեցին ինչ կ'ըսէ ասի։ Մերը մինչեւ երեկոյեանը եւ մնացերը առանց որեւէ մէկ բարեկարգումի, մէկ Շատ, բայց մենք չենք գներ, քիչ կ'ընենք։ Ճիշդ անիկա է, որովհետեւ մեր քով պահանջող չէ եղած։ Մարոններուն պահանջող եղած են եւ ուզած են դիւրութիւնը եկեղեցին, եկեղեցին ելաւ ժողովներով, որոշում առաւ, որ մինչեւ 12 ծոմ կրնաք ընել, ընդունելի է։ Այս հասկացողութեամբ եղած է։ Շատ լաւ։ Ատիկա է, որ կարեւոր մէկ բաժինով է։ Իսկ երկրորդ կարեւոր բան մը կայ, որ նորէն մեր ժողովուրդը պէտք է գիտնայ օրէնքներու հասկացողութեան, պահեցողութեան ժամանակամիջոցին համար, կը սկսի երկուշաբթի օր, ինչպես կիրակի ըսինք, աւելի երեկոյեան փակեալ խորան կ'ըլլայ, Փակեալ խորան կ'ըլլայ։ Եւ երկուշաբթի կ'ըլլայ, երկուշաբթին փակեալ երկուշաբթի կը նկատուի։ Այ ժողովուրդին քով անուն մը ունի, չեմ գիտեր թէ լսած էք, Փակլա երկուշաբթի։ Փակլա երկուշաբթի։ Կամ փակլա խորան։ Փակլա, ինչ որ պահեցողութեան առաջին օրը փակլա կ'ընեն, կամ փակեալը լսեր են եւ փակլա եղած է։ Երկուշաբթիէն կը սկսի եւ կ'երթայ այսպես մօտ վեց շաբաթ, եօթը կիրակիով վեց շաբաթ, կը հասնինք Սուրբ Ղազարոսի Յարութիւն շաբաթ օր, Ծաղկազարդէն մէկ օր առաջ, շաբաթ երեկոյեան, բանին, արեւմարէն յետոյ, որ ժամերգութիւն կ'ըլլայ, արդէն իսկ պահքը կը վերջանայ, քառասնօրեայ պահքը։ Քառասնօրեայ պահքը։ Քառասնօրեայ պահքը։ Պիտի զատենք, պիտի անջատենք իրար։ Հետո կը սկսի Աւագ շաբաթը, ատի առանձին պահեցողութիւնը։ Բայց հոս կարեւոր բան մը կայ։ Բայց ընդհանրապես մենք չենք ձգեր, այսինքն, ընդհանրապես կը շարունակի, ով որ պահք։ Ճիշդ ատի պիտի ըսէի։ Շաբաթ օրը Մէկը չի բանար պահքը, Սուրբ Ղազարոսին, ուրեմն Յարութեան օրը երեկոյեան, կրնայ մէկը պահքը բանալ մինչեւ կիրակի երեկոյեան։ Երեկոյեան, հետո ետ կը գործէ, 24 ժամ ետ կը գործէ։ Բայց մեր հայրերը, այդ մէկ օրուայ համար իրենց ուժը կ'ուզեն փաստել ձեւով մը եւ կապը, հաւատքը, ամրութիւնը, այդ մէկ օրուայ համար կ'ըսէ չարժեր։ Չարժեր։ Բայց եթէ օրէնքով խօսինք, Ծաղկազարդին օրը ուտիք է։ Ուտիք է։ Աս է։ Բայց մեր հայրերը այսանկ մեզ սորվեցուցած են, որ մէկ ամբողջութիւն, եւ ատոր համար կ'ըսեն 50, կ'ըսեն, այսինքն 40 բան չէ։ 40 օր չէ, կ'ըսեն 50 օր է։ Ճիշդ, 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 ճիշդ։ Ատոր համար, ատորմով բան կ'ըլլայ, որ իրենք 50 օր պահք կ'ունենան եւ ոչ թէ ուրիշներու պէս, այլազգներու պէս 30 եւ այլն եւ այլն։ Մեր իրականութեան մէջ Առաջին օրը, ետ վերադառնալով առաջին օրուան, որ ընդհանրապես Մարոնի եկեղեցւոյ մէջ առտու այդ խաչը որ կ'ընեն մարդիկ, մոխրոց օր կը կոչեն։ Այո, մոխրոց օր։ Հիմա մենք չունինք այդ սովորութիւնը, Իրենց քով, բայց այդ նշանաբան, որ հող էիր, հող պիտի դառնաս, չէ՞։ Հող էիր, հող պիտի դառնաս։ Լաւ, մեր եկեղեցին պահքի առաջին օրը առտու եկեղեցի երթալու կամ բան ի՞նչ ունինք առտու մենք, որպէսզի պահքի առաջին օրը սկսինք, այսինքն բան մը կա՞ յատուկ։ Յատուկ չի կայ, բայց սովորական ժամերգութիւնը կայ։ Սովորական ժամերգութիւնը կայ։ Յատուկ բան մը չունինք ոչ ծիսական, ոչ տօնացուցային հասկացողութեամբ։ Բայց առաջին օրն է, եկեղեցիները երբեմն հին օրերու, ասի աւանդութիւն մը եղած է, ինչպէս նաեւ մատոր ալ պիտի անդրադառնանք, բայց հիմա մէկ անգամէն ըսենք, Միջինքին օրը եկեղեցին մէջ հետաքրքրական բան մը կ'ըլլար հին օրերու, ժողովուրդին քաջալերելու, ժողովուրդին բանի մթնոլորտին մէջ մտցնելու պատրաստութեան ձեւով սեղաններ կը շտկեն եկեղեցու սրահին մէջ կամ եկեղեցու շրջափակին մէջ, նայած կլիման, սեղաններ, ժողովուրդը ինքը ուտելիքներ կը բերէ։ Եւ կը դնէ ամէն մէկը իր կողմէ, ինչ որ ինքը պատրաստած է իր տան մէջ, բաժին մը կ'անէ եկեղեցին հասկացողութեան, բայց ինքը ժողովուրդին է, իրեն եւ ուրիշներուն։ Եւ կը բերեն սեղաններու վրայ կը դնեն։ Այսինքն, երբ որ կու գաս եկեղեցին, սեղաններ կան, հետո կը նայիս ժողովուրդը լեցուցեր է։ Եւ դուրս կ'ելլես աղօթքէն հետո, ժամերգութենէն հետո, առաջին ժամերգութենէն հետո, եւ միասին կը ճաշակեն այդ պահոց կերակուրները։ Անոնք, որոնք ծոմապահ չեն արդէն իսկ մինչեւ, ասենք, արեւմար։ Ատոր համար այդ երկուշաբթին փակեալ խորան կը կոչուի, որ կը սկսի կիրակի կէսօրէ ետք։ Եւ կիրակի կէսօրէ ետք, երբ որ կ'ըսենք փակեալ խորան, հոս ալ պէտք է չմոռնանք առակ մը, որ երկու բաներ կան, որ պէտք է կենան մեր եկեղեցւոյ մէջ, այս անգամ բաց պատարագ չի կայ, երկրորդ պսակ չի կայ։ Ասոնք կարեւոր են։ Միայն պսակ, թէ խորհուրդները։ Բոլորը կան, բացի պսակէն։ Բոլորը կան, բացի պսակ, մկրտութիւն կ'ըլլայ։ Այո, թաղում կ'ըլլայ, նշանտուք ալ կ'ըլլայ։ Նշանտուք ալ կ'ըլլայ։ Բացի պսակէն միւս խորհուրդները կ'ըլլան։ Ճիշդ։ Եւ ոմանք կը մեկնաբանեն, թէ ուրախութեան համար է։ Չեմ, չեմ։ Երբեք, նշանտուքն ալ ուրախութիւն է, մկրտութիւնն ալ ուրախութիւն է։ Հիմա անշուշտ մարդիկ կան, ան ալ ըսեմ, մկրտութիւն չեն փափաքիր, որովհետեւ կ'ըսեն միշտ խորանով ըլլայ, որովհետեւ խորան դարձնել ալ կայ պզտիկին, ատոր համար, բայց արգիլուած չէ, այո, ստիպուած չըլլայ, չըներ։ Եւ արգիլուած չէ, արգիլուած չէ, գիտեն, ոմանք գիտեն, բայց չեն նախընտրեր ինքնաբերաբար եւ այդ ձեւով բան եղած։ Նշանտուք ալ եղած է, բնականաբար, երբ որ նորէն անպայման պարագայ մը, որովհետեւ խորանը երբ որ առջեւը բաց չէ, գիտէք, նկարներու մասին կը մտածեն առաւելաբար։ Իր կարգին, խորհուրդի մէջ այսինքն, եւ ատ ալ, այո, խորանին ներկայութիւնն ալ, ներկայությունը անշուշտ, ճիշտ, նկարէն անկախ, ինչու փակեալ խորան, ինչու կը գոցենք խորանը։ Հա, հա, ճիշտ է։ Եւ միայն մեր եկեղեցին է, ընդհանրապես։ Այո։ Մարոնի եկեղեցիներ, Մարոնի կաթոլիկ են, ոչ, ինչ որ գիտեմ, ոչ, չունին։ Հայ կաթողիկէ եկեղեցի։ Եւ եթէ չեմ սխալիր, վարագոյր չունին։ Վարագոյր չունին, որ գոցեն, ան ալ։ Իսկ հայ կաթողիկէ եկեղեցի գոցե՞ն խորանը։ Հիմա չեմ, եթէ հին եկեղեցի մէջ եղած է, չունի, վստահաբար իրաւունք ունի այս։ Այո, վարագոյր չի կայ, չեն գործածեր։ Չեն գործածեր։ Ոչ պատարագի ատեն, ոչ ալ պարզ օրերուն, մնաց պահոց ատեն։ Շատ լաւ, մենք ինչ Յոյները եւ ղպտիները, ղպտին մեզի հետ քոյր եկեղեցի է, յոյները ոչ, որովհետեւ քաղկեդոնական են, անոնք վարագոյր ունին, բայց պատարագի ատեն կը բանան, պատարագի ատեն կը բանան, պահոց օրերուն, պատարագի ատեն ետ կը գոցեն։ Հա, մենք չենք բանար։ Այսինքն, մենք ոչ։ Պատարագին նորմալ խորանի առջեւ։ Ճիշտ, այսինքն բաց պատարագ ունին, մէկ խօսքով։ Ամէն բանի առաջ ինչու խորանը վարագոյր ունի, ատի ալ չեմ գիտեր։ Հիմա արդէն ատոր պիտի գանք։ Հոնկէ սկսենք, ինչու խորան ունի։ Եւ շատ կարեւոր է, ոչ թէ մենք հայ եկեղեցու զաւակներ ենք ըսելով գովերգենք մեր եկեղեցին, ոչ, իրաւ մեր հայրերը շատ գեղեցիկ բաներ շատ ըրած են։ Ասոնցմէ մէկն ալ այս մէկն է, որ ոչ թէ զատորոշուելու համար մեր եկեղեցին կամ խորանը զատորոշելու եւ ինքնայատուկ դարձնելու, այլ անոր համար, որ մեր եկեղեցին շատ բան կը սորվեցնէ մեր ժողովուրդին։ Թէեւ այսօր ուրիշ պատճառներով մեղմացած են կարգ մը բաները, բայց միշտ ուղղիչն է, առաջնորդողն է, լուսաբանողն է։ Ինչու վարագոյր գոցել։ Վարագոյր գոցել, որպէսզի յիշենք, որ մենք Աստուծոյ ներկայութենէն զրկուեցանք։ Խորանը զԱստուած կը ներկայացնէ, լոյս Աստուած կ'ըսենք, խորանը կը գոցի վարագոյրը։ Եւ անոր համար սեւ վարագոյր։ Զրկուելով, նաեւ մենք սուգի մէջ ենք։ Մենք որբացանք։ Մենք երկու վարագոյր ունինք։ Չէ, մեկ, մեկ վարագոյր ունինք, մեկ վարագոյր, բայց գոյնը կը փոխուի։ Բայց գոյնը կը փոխուի, ատի պիտի ըսէ, որովհետեւ կարմիր ալ կայ։ Պատարագներու ատեն ոսկեգոյն կարմիր պատարագի։ Այո, ատիկա պարզ, որեւէ մէկ գոյն կ'ըլլայ, նայած որեւէ գոյն կրնայ ըլլալ։ Այո, բանին հետ, խորանին, զգեստին եւ կիրակիներուն պահեցողութեան ժամանակ միայն սեւը կը գոցուի։ Միայն եւ սեւ։ Հիմա այս մէկ կէտը եղած է, ինձ երբեմն հարցուցած են, կարգ մը սխալներ կ'ըլլան։ Նայեցէք, սխալները եկեղեցականներէն կ'ըլլայ երբեմն, կամ աւելի ճիշդ ալ տակաւին եկեղեցու ծառայողներուն։ Ինչպէս, օրինակի համար, երբ որ ժամկոչ չունի եկեղեցի մը, եւ վարագոյրը պատարագներուն նորմալ, բնականը, կարմիրն է։ Կը քաշէ եւ կարմիրը կը մնայ, չի փոխեր։ Չի փոխեր։ Կը հարցնես իրեն, ժամանակ չունեցայ, բայց չըլլար, կարմիրը պէտք է յոգնիս այդ 40-օրեայ պահեցողութեան համար, պէտք է փոխես, անպայման սեւ պէտք է ընես։ Սեւ ինչու գոյնի հարց է։ Ճիշդ ատոր համար կրնայ մէկը հարցնել, որ պայման է սեւ, այո, պայման է սեւ ըլլալ, վարագոյրը քաշեց, վերջացաւ, ոչ։ Պէտք է որ սեւ ըլլայ։ Սեւը խորհրդանիշ է սուգի։ Մենք սգաւոր ենք, որովհետեւ Աստուծմէ զրկուեր ենք։ Ճիշդ, ինչպէս մէկը հարազատէ մը կը զրկուի մահով, մենք մահացած ենք մեղքով, մենք ենք մահացողները, եւ Աստուած ինքն է, որ մեզի նոր կեանք տուաւ։ Նոր կեանք տուաւ։ Ուրեմն այդ հասկացողութեամբ մենք այդ մէկը պէտք է ապրենք։ Ատոր համար ըսի փակեալ խորան ունինք մենք, յատուկ է, ինչպէս ըսինք, կաթոլիկները մոխրոց օր ունին, բայց մենք ունինք փակեալ խորանի վերնագիր մը որպէս երկուշաբթի։ Վարագոյրին հետ կապուած ուրիշ բան մը կայ նաեւ, որ վարագոյրը, երբ որ կը գոցուի, վրան բան մը պէտք է ըլլայ։ Ի՞նչ։ Քրիստոսի խաչը, խաչեալ Քրիստոսի սրբանկարը կամ սրբապատկերը, երբեմն վարագոյրին վրայ։ Վարագոյրին վրայ խաչ կ'ըլլայ։ Խաչ, այո, երբեմն ալ ուղղակի այդ խաչելութեան պատկերը կայ Յիսուսին։ Վարագոյրին վրայ գծուած, վարագոյրին վրայ թաթրիզ եղած, տպուած, այո։ Եթէ ատիկա ըլլայ, արդէն սրբապատկերի պէտք չկայ։ Իսկ երբ որ չկայ, եկեղեցւոյ մէջ ինչ սրբապատկեր որ կայ, ատի կը բերեն եւ մէջտեղ կը զետեղեն վարագոյրին առջեւ, նոյնիսկ այդ խաչը գոցելով հանդերձ, եթէ գոցուեցաւ։ Բայց ինչո՞ւ այդ մէկը։ Որովհետեւ նաեւ որ յիշենք, որ Քրիստոս, խաչեալ Քրիստոսը ինքն է, որ եկաւ մեզ փրկեց։ Աստուծոյ տնօրինումով ինքը մեզի համար զոհուեցաւ, զոհասեղան եղաւ, ինքը պատարագուեցաւ մեզի համար։ Ուրեմն ատիկա յիշելու, իր չարչարանքները, իր զոհողութիւնը մեր աչքին առջեւ ըլլալու համար մեր բոլոր աղօթքներուն, որպէսզի կարենանք մենք արժեւորել այս ժամանակաշրջանը, որ մենք նաեւ մեր կատարած պահեցողութիւն կամ նոյնիսկ ծոմապահութիւնը ոչինչ է այդ մեծ զոհողութեան դիմաց, մեր փրկութեան համար, մեղքէն դուրս գալու համար։ Ատոր համար այդ պատկերը անպայման կը դրուի։ Իսկ եթէ սրբապատկեր ըսենք, պէտք է հասկնանք, որ սրբապատկերը պէտք է ըլլայ օծուած եւ միւռոնով օծուած եւ իւղաներկ։ Այսինքն պարզ ֆոթօ մը չի դրուիր մեր եկեղեցւոյ մէջ, ասիկա ընդհանրապէս պէտք է գիտնայ մեր ժողովուրդը, որեւէ մէկ նկար, եթէ ֆոթօ է, բերենք, նուիրենք եկեղեցին, եկեղեցին պիտի չդնէ։ Պէտք է օծուի, եւ պէտք է իւղաներկ ըլլայ, եւ իւղաներկ ըլլայ, այո։ Ասիկա օրէնք է եւ միայն մեր մօտ չէ անշուշտ, բոլոր քրիստոնէական եկեղեցիներու մօտ դարերու ընթացքին այդ որոշումը առնուած եւ անցած է մինչեւ այսօր։ Ուրեմն այդ պատկերին դիմաց հիմա կարգ մը եկեղեցիներ խորաններ կը շինեն։ Հետաքրքրական բաժին մըն է։ Լաւ, եթէ փակեալ խորան է, ինչո՞ւ նորէն խորան պիտի։ Ճիշդ, աս հարցումն է արդէն, լաւ որ այդպէս հարցուցիք։ Ուրեմն, եթէ մենք խորան մը եւս պիտի շինենք, խորան, վարագոյր ինչո՞ւ գոցել։ Ճիշդ, խորանի մը փոխարէն խորան, սխալ է։ Ասա նորէն կու գայ այն ծայրայեղութենէն կամ այն չափազանցութենէն, որ միայն զարդարեն, բան մը ընեն եւ այլն։ Աղէկ, բայց օրէնքներ կան։ Օրէնքը ի՞նչ է, սրբապատկեր դիմացը, ուրեմն երկու աշտանակներ եւ աւետարան, եւ աւետարանը շղարշով, սեւ շղարշով ծածկուած։ Աւետարանը նաեւ կը ծածկուի։ Եւ չենք կրնար համբուրել աւետարանը 40 օրեր, նոյնիսկ եկեղեցականները։ Այո, չկայ այդ մէկը։ Եւ աւետարան համբուրեցնել պատարագէն յետոյ ալ չկայ, որ կ'ըլլար միշտ։ Եւ աւետարանը երբ սեւ շղարշով կը ծածկուի եւ մէջտեղը կը դրուի եւ հոն կը մնայ եւ քովն ալ նաեւ խնկաման մը, խունկ վառելու համար, երկու մոմ եւ այլն։ Երկու մոմ եւ խունկ։ Ոչ վարդի պէտք կայ, որովհետեւ վարդերը անգամ կենդանի խորանին, այսինքն Աստուծոյ ներկայութեան կը դրուի վարդը, եւ վարդը պէտք չէ որ արուեստական, ինչպէս կարգ մը եկեղեցիներուն տիկինները, տիկնացը կը փորձեն լուծել եւ ծախսէ մը ձերբազատուիլ ձեւով մը։ Կրնամ հասկնալ ատիկա, երբեմն նիւթական դժուարութիւն կայ, պէտք է արդար ըլլանք, բայց արուեստ Ճիշդ։ Պիտի դրուի նէ գոնէ բնականը դրուի, ուզեն է մէկ վարդ թող ըլլայ։ Արուեստականը տգեղ է եւ արդէն իսկ կը նշանակէ ոչ բնական, երբ որ ոչ բնական, դուն բնականին կ'երթաս չէ միայն, դուն կեանքի կ'երթաս, որ կեանք է Աստուած։ Ուրեմն վարդը պէտք է կեանք ունեցող ըլլայ եւ ջուրի մէջ դրուած։ Ուրեմն որեւէ մէկ տեսակ զարդարանք պէտք չէ որ դրուի։ Լոյսերը անգամ երբեմն, գիտէք, խորանին լոյսերը վար կ'իջնեն եւ կը դրուին, եւ խորանին պէս վեց աստիճան կ'ընեն անկարդ, այս այն, ամբողջ խորան մը։ Բանանք խորանը, այսինքն։ Ուրեմն հոն մենք ժողովուրդին ձեւով մը սխալեցուցած կ'ըլլանք, երբ որ կը տպաւորենք, որ խորան մը եւս եղաւ մեզի։ Ոչ, միայն աւետարան պիտի, եւ ժամագիրքը, որ արարողութիւնը պիտի կատարուի, աւետարանը սեւ շղարշով եւ երկու աշտարակ եւ խնկաման։ Առաւել մէկ բան մը կարելի է, որ կը դնենք ատիկա, կանթեղ մը, ձէթով ճրագ մը կը դնենք, որ անտեղէն մոմերը վառուին, ատ ալ գեղեցիկ աւանդութիւն է, հին օրերէ, միշտ մէկ կանթեղ մը, որովհետեւ մենք խորանին վրայ միշտ մնայուն կանթեղ մը կ'ունենանք, այդ կանթեղը կը բերենք, լոյսի խորհուրդ է, բայց այլազանութեան եւ տարբեր-տարբեր զարդարանքներու սիրոյն խորան մը գեղեցկացնել չէ, եւ սեւ ծածկոցով, սեւ վարագոյրով պէտք է ըլլայ մեր խորանը, ասի շատ-շատ շատ կարեւոր է, շատ լաւ։ Հիմա երկու արարողութիւն կայ պահեցողութեան շրջանին, անոնց ալ անդրադառնանք, թէ ինչ կը խորհրդանշէ անոնցմէ իւրաքանչիւր առաւօտուն, եւ շաբաթը երկու անգամ էր շաբաթը, չէ՞։ Այո։ Երկու անգամ, չորեքշաբթի եւ ուրբաթ օրերը, որոնցմէ իւրաքանչիւրը այնքան գեղեցիկ շարականներ ունի, իսկ իւրաքանչիւր արարողութիւն իր շարականները ունի, եւ այդ շարականները կը կարծեմ, որ եթէ, այսպես, նոյնիսկ եթէ այդ մթնոլորտը կամ վիճակը կը ստեղծէ քեզի, որ ինքնաբերաբար դուն, եթէ ուղղուիս դէպի եկեղեցի, ուղղուիս դէպի Աստուած, այսինքն աղօթքի այդ վիճակի մէջ ըլլաս, որովհետեւ ասոնք բոլոր իրենց ազդեցութիւնը ունին։ Ի՞նչ կը խորհրդանշէ, ինչո՞ւ համար մեր եկեղեցին ասոնք ճշդած է մեզի համար։ Այսինքն արեւագալի եւ միւսը ի՞նչ է։ Նոր հարցում է, հսկումի։ Հսկումի, այո։ Արարողութիւն։ Ինչո՞ւ այս արարողութիւնները։ Ըսեմ, հսկումի արարողութիւն նախ երկու ժամերգութիւններ են, եօթը ժամերգութիւններ են, ինչպէս արեւագալն ալ մէկ հատ է։ Այսինքն երեք ժամերգութիւն կը կատարուի այս չորեքշաբթի օր եւ ուրբաթ օրերը, խաղաղական եւ հանգստեան երկու ժամերգութիւն է։ Ուրեմն առաջ մեր եկեղեցւոյ հայրերը եօթը ժամերգութիւններ ճշդած էին մէկ օրուայ մէջ։ Այսինքն ասիկա ալ հաւանաբար շատերը չեն գիտեր, կը կարծեն այլ ազգերը, որ հինգ աղօթք ունին, հինգ ժամեր ունին, կը հպարտանան իրենք։ Իրենք օրական հինգ անգամ կ'աղօթեն, մենք չենք աղօթեր։ Մենք եօթը ունէինք։ Մենք եօթը։ Բայց մենք եօթը այսօր մարդոց գործի բանով, կեանքի դժուարութիւններով դժուար է եօթը ընելը, կէս գիշերին արթննալը, գիշերային ընելը, յետոյ առաւօտեանը, յետոյ արեւագալը, յետոյ ճաշու, յետոյ երեկոյեան, յետոյ խաղաղական, յետոյ հանգստեան։ Ուրեմն երեքը հանեցին, երեքը հանեցին, յատկացուցին պահոց օրերուն, որ այդ ժամերգութիւնները երբեք չկենան, Այո, որպեսզի չջնջուին, մէկ խօսքով։ Պահոց շրջանի մէջ հոն բերին։ Կենդանի են, կան անոնք, որպէս երեք ժամեր, մէկը առաւօտուն, երկու հատ ալ երեկոյեան։ Իսկ միւս երեքը կը պահուի մինչեւ այսօր, գիշերային, առաւօտեան միասին կը կատարուին առտուները բոլոր օրերուն, երեկոյեան ալ երեկոյեան ժամերգութիւն, երեքով երեք, այսպէս եղաւ։ Մէկ հատ կայ, եօթներորդը մէջտեղն է, ճաշու է։ Ճաշու ժամերգութիւնը, այսինքն ճաշէն առաջ կը կատարուի, ճաշու ժամէն առաջ կ'երթանք, կ'աղօթենք, յետոյ կու գանք ճաշ կ'ընենք։ Հիմա ատիկա պատարագներուն մնաց, բայց մի քանի պատարագներու յատկացուած է։ Աւագ շաբթուան, օրինակի համար, Աւագ հինգշաբթիին կայ այդ մէկը, ճրագալոյցներուն կայ։ Հոն այդ ճաշու ժամերգութիւնը կայ։ Անոր ամենէն ամփոփ, ամփոփ, ամփոփ վիճակը կը մտնէ նաեւ պատարագի սկզբնաւորութեան։ Անկէ կ'առնենք երկու շարականներ եւ կը մտցնենք անոր մէջ։ Ատոր համար ուրեմն այս ձեւով դասաւորուած է, որ եօթը կան, բայց ամէնը մէկ օրուայ մէջ չկան այլեւս։ Այս է կարճ կտրուկ։ Ուրեմն այդ յատկացնելը արեւագալը եւ հսկումի ժամերգութիւնը բնական է, որովհետեւ ժողովուրդը նախ շատ կը սիրէ այդ շարականները, սորված է հինուց, եւ կը սիրէ ատորմով միշտ վերակենդանանայ եւ կը սպասէ երբեմն, որ այդ օրը գայ եւ աղօթէ։ Եւ ատոր համար իրենց ժամագիրքները իրենց ձեռքերուն մէջ կու գան եւ գոց գիտեն երբեմն։ Մեր շարականը, այսինքն մենք հիմա երկուշաբթի օրուընէ սկսեալ, չորեքշաբթի եւ ուրբաթ օրերը առտու արեւագալի շարականներով կը սկսինք։ Ինչ լաւ։ Ինքնաշարժի մէջ անոնք, որոնք մտիկ կ'ընեն, ես գիտեմ մարդիկ, որոնք կրնայ ըլլալ եկեղեցի չեն երթար, երբ որ շարականը լսեն, կը վերջանայ, այսինքն կ'ուրախանան եւ կը մասնակցին։ Այո, այսինքն տարօրինակ բան, այդ շարականները ուրիշ տեսակ, ուրիշ զգացում են, այո։ Նայեցէք, ազդեցութիւնը միշտ կ'ունենայ մէկը, երբ որ փոքր տարիքէն բան մը լսած է, կը մնայ։ Երեւոյթին մանկութենէն եկած մնացած է մեր ականջներու մէջ, եկեղեցի գացեր է, եկեղեցի գացեր է։ Նայեցէք, մենք մեր օրերուն, չեմ յիշեր հիմա ինչ կ'ըլլայ, բայց այլեւս կարգ մը դպրոցներ, ժամանակին մենք պահոց շրջանին ալ կ'երգեցնէին մեզի շարական մը, երգած եմ, այո։ Ճիշդ, ատոր համար ատիկա ալ աղուոր բան է, այսինքն կապ է դէպի եկեղեցի, կապ է մեր հնաւանդ բաներուն, ըլլայ շարական, ըլլայ սովորութիւն, Գիտէք ինչ էր, հայր սուրբ, կրնայ ըլլալ, որովհետեւ եկեղեցի եւ դպրոց մէկ շրջափակ էր։ Այսինքն ես կը խօսիմ Քառասնից Մանկանց եկեղեցւոյ մասին։ Եկեղեցին եւ դպրոցը ինչ էր, ասքան փակի մէջ էր, չէ՞։ Մէկ ամբողջութիւն։ Մէկ ամբողջութիւն էր։ Հոն ինչ կ'ըլլայ, մենք նոյնը պիտի ընէինք, այսինքն մենք ալ պէտք էր կապուած ըլլայինք, մենք ալ, այդպէս էր թաղական դպրոցը, այդպէս չէին վարուի։ Եւ մեր բոլոր թաղական քու ըսածիդ հաստատումը տակաւին չորեքշաբթի առտուները, ուրբաթ առտուները մեզ եկեղեցի կը մտցնէին։ Այո, այո, այո։ Հիմա ատի փոխուեցաւ։ Որտեւ ծխական դպրոցն է, հիմա եկեղեցականը կը բերուի դպրոցը, որ աղօթք ընէ, եթէ յիշեն։ Վնաս չէ, գոնէ ատի թող ընեն, ատի թող ըլլայ։ Եկեղեցիներ, այսինքն դպրոցներ եկեղեցիներուն մօտ ըլլալու։ Այո, ատի առաւելութիւն է։ Հիմա հեռաւորութեան պատճառով պիտի գան եւ հոն երգեն սրահի մէջ։ Նորէն աղուոր բան մըն է, եթէ վերակենդանանայ եւ մնայ։ Ձեւը փոխուի, վնաս չունի, ժամանակները փոխուեցան, նոյնը պիտի չմնայ, բայց կարեւորը ըլլայ։ Իսկ գալով արարողութիւններուն, ինչ որ տեղի կ'ունենայ, հետաքրքրական է, յաճախ երբ որ, օրինակ, գայ շաբաթ, միւս շաբաթ պիտի երթանք եկեղեցի, պատարագը խորանին ետեւ, մենք պիտի չտեսնենք։ Այսինքն պատարագ պիտի մատուցուի, բայց մենք չենք տեսներ պատարագիչը, ներսը կ'ըլլայինք, այսինքն վարագոյրը գոց է, որովհետեւ փակեալ խորան է։ Այսինքն ներսը սովորականին պէս պատարագ կը մատուցուի, ոչինչ կը փոխուի։ Մարդիկ կը կարծեն, որ ներսը կը փոխուի կամ ինչպէս կը, բացարձակ։ Ոչ, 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 ոչ։ Ինչ որ կ'ըլլայ, օրինաւոր պատարագի զգեստով պիտի ըլլայ եկեղեցականը, դպիրները իրենց շապիկներով եւ բնական արարողութիւն կը կատարեն։ Այո։ Բայց մենք միայն ձայն կը լսենք, երբ որ վարագոյրին ետեւն ենք։ Իրենք վարագոյրին առջեւն են։ Հաղորդութիւն։ Հաղորդութիւնը կը կենայ, լաւ յիշեցում էր ասիկա։ Ինչու համար պիտի չհաղորդենք։ Հոս մենք քիչ մը երբեմն կ'ունենանք մենք եւ կաթոլիկ եկեղեցին հետ որոշ բան մը եւ բան, նո, նո, աւետարանական, չաւետարանական բան հետ, պատարագի բան չկայ։ Յոյներուն հետ, մարոնիները, որ օրթոդոքս են անոնք։ Անոնք հաղորդութիւն կու տան, կաթոլիկները հաղորդութիւն կու տան, մենք հաղորդութիւն չենք տար։ Ինչու՞։ Յոյներն ալ կու տան հաղորդութիւն, մենք չենք տար։ Վարագոյր կը բանան, պրոբլեմ չունի։ Երբ որ վարագոյր չկայ, վերջացաւ, կրնայ հաղորդել։ Մենք վարագոյրն է արգելքը։ Այսինքն արգելքը մենք կրնայ ասել, որ ասենք կատակի բանով կրնայ մէկը դառնալ, ասենք ոչ, խախտած կ'ըլլանք։ Գոցուերը պատճառով մը։ Ուրեմն այդ վեց կիրակիները, խորքի մէջ ա վեց կիրակի չէ, հա, ասեմ ձեզի, հինգ է։ Հինգ է։ Բուն Բարեկենդանը բաց է, Ծաղկազարդը բաց է, հինգ հատ կը մնայ մէջտեղ։ Հինգ կիրակի միայն պիտի չհաղորդուիս։ Բայց ուրիշ բան մըն ալ կայ, մեր եկեղեցին թիւրութիւն տուած է բնականաբար։ Մենք ունինք այդ պատարագներէն մնացած հաղորդութիւն միշտ կը պահուի խորանին վրայ։ Պէտք է ատիկա, որ անմիջական ոյ մէկ ատեն բան ունենայ, պատրաստ ունենայ եկեղեցականը հաղորդել, ոյ մէկ անձ մը մահամերձ կամ այս կամ այն։ Հաղորդութիւն, բայց եթէ մէկը մահամերձ է, կ'երթան հաղորդութիւն տալու։ Ատիկա կ'երթան, եւ նոյնիսկ եկեղեցի։ Այսօր եթէ դուն փափաքեցար պահքի մէջ, որ կիրակի օրերը չկայ հաղորդութիւն, բայց դուն յատուկ բան մը ունիս եւ կ'ուզես անպայման հաղորդուիլ, կ'երթաս եկեղեցական եւ կը հաղորդուիս առանձնաբար եկեղեցի մէջ, եւ այդ պատարագուած հաղորդութենէն եւ նոր պատարագ չէ։ Այսինքն, կիրակի օր, վերջին կիրակի օրուայ հաղորդութենէն։ Ատոր համար մեր եկեղեցի միշտ եւ միշտ ունի հաղորդութիւն իր խորանին վրայ, մկրտութիւններուն համար պատրաստ, որ մէկ օր երբ որ մկրտութիւն ուզուի, կամ մահամերձ պարագային անձերուն, եւ կամ ալ հիւանդի, կամ պարզ մէկը յատուկէն կ'ուզէ, որ ինքը հոգեկան բան մը ունի, կ'ուզէ հաղորդուի, որ հանգստանայ եւ այլն, այդ ձեւով հաղորդութիւնը միշտ կայ։ Բայց կիրակի օրը բաց չէ պատարագ, ատոր համար հաղորդութիւն չկայ, հաւաքական հաղորդութիւն չկայ, այս է։ Եւ միայն հինգ կիրակիները։ Շաբաթ։ Կիրակի չէ, Զատիկին նախորդող շաբաթ օրը։ Աւագ շաբաթ օրը, այսինքն, շաբաթ օրը առաւօտուն է, որ հաղորդութիւն կ'առնենք մենք, չէ՞։ Այո, աւագ շաբաթը լման հաղորդութիւն կայ եւ պատարագ ալ հինգշաբթի օր, աւագ հինգշաբթի հաղորդութիւն։ Եւ վարագոյրը բաց է։ Բաց կ'ըլլայ, այո։ Աս ալ հետաքրքրական է, երբեմն կարծեմ ինչու։ Ճիշդ նոյն հարցը։ Ինչու աւագ շաբթուանը։ Ինչու աւագ շաբաթը։ Ասինքն չէ, ուրեմն մենք Քրիստոսի օրինակով կ'երթանք, 40 օր է, 40 օրուայ պահեցողութիւնը գոց պիտի ըլլայ, աւագ շաբաթը իր վերջին օրերն են, եւ ինքը մեզի հետ էր, ինքը մեզի հետ էր, բայց 40 օրուայ պահեցողութիւնը զրկուին է մինչեւ Քրիստոսի աշխարհ գալը։ Երբ որ ինքը եկաւ, արդէն պէտք չունինք այդ սուգին, մեզի հետ է, բայց ետ կը սգանք աւագ ուրբաթ։ Աւագ ուրբաթ ետ կը գոցենք։ Ուրբաթ։ Ուրբաթ, աւագ ուրբաթ։ Ուրբաթ օր, աւագ ուրբաթ օր, թաղման։ Ուրբաթ։ Շաբաթ, մինչեւ շաբաթ երեկոյեան եւ կը բացուի ճրագալոյցին։ Ճրագալոյցին ետ կը բացուի։ Ճիշդ անիկա։ Ուրեմն հոս անոր համար է, որ խորանին վարագոյրը բաց կ'ըլլայ աւագ շաբաթը։ Երբեք բան չի գոցուիր։ Այ, շատ լաւ։ Հակառակը պահեցողութիւն է, եւ հոս կարեւոր կէտ մըն ալ կայ, սա, լաւ, մէկը ըսէ, ինչու 40-օրեայ պահեցողութիւն, նոյն պատասխանն է անշուշտ, բայց յստակացնելու համար, շատ մը պահքեր ունինք տարուան մէջ, շաբաթական պահքեր կան, ինչպես Առաջաւորաց որ անցուցինք, աւագ շաբաթ, Վարդավառի, բանին, խաչի, Աստուածածնայ եւ այլ պահքեր որ ունինք, Առաքելոց պահք ալ ունինք շաբաթ մը, ինչու վարագոյրը չի գոցուիր, ճիշդ հոն է։ Անոնք եղած են մեզմէ դէպի Աստուած եւ ոչ թէ Աստուծմէ զրկուիլ եւ փրկագործութեան տնօրինում։ Հոս փրկագործութեան տնօրինը խաչելութիւն կայ։ Յիսուսին մահը կայ մեզի համար, որ մենք մեռնինք մեր մեղքերէն եւ վերակենդանանանք իր յարութեամբը։ Ատոր համար այս մէկը կայ, որ պէտք է ուշադրութիւն ընենք։ Շատ լաւ։ Իւրաքանչիւր կիրակի, այսինքն, նաեւ խորհուրդ մը կայ, ես, եւ անուն։ Անուն մը ունի, այո, հայր սուրբը ամէն տարի կը ղրկէ, եւ ամէն տարի ես կը սպասեմ կիրակի օրուանը, որպէսզի ինչ նշանակութիւն։ Մենք, օրինակի համար, կարեւորները կը յիշենք, օրինակ, 10 կուսանաց կը յիշենք, եւ ուրիշ այլ, այսպէս, Քրիստոսի կեանքին հետ կապուած խորհուրդներ, որոնք աւագ, ներողջ, պահեցողութեան շրջանին տեղի կ'ունենան։ Անոնց մասին, այսպէս, արագ միայն, որտեղ մեր ժամանակը կը սպառի, այսպէս, անդրադառնանք իւրաքանչիւրին եւ ամփոփ կերպով իւրաքանչիւրը ինչ կը ներկայացնէ, որքան կարեւոր են ատոնք պահեցողութեան շրջանին։ Նայեցէք, մեր եկեղեցին միւս քրիստոնէական եկեղեցիներուն հետ կը նոյնանան աս կէտով։ Իրենք ալ եօթը կիրակիներու անուանում ունին, մինչեւ Ծաղկազարդը։ Բուն Բարեկենդան չունին աս բառը, եւ անունները եւ աւետարանական հատուածները կը փոխուին։ Ասիկա հիմա կրնայ ըլլալ մեր իւրայատկութիւնն է։ Եւ անորմով ալ հպարտ ենք, որովհետեւ ես սերտած եմ քէշ աղէկ բոլոր միւս եկեղեցիներուն անունները, որոնք շատ գեղեցիկ առակներ են, հրաշքներ են եւ այլն եւ այլն։ Օրինակ, անդամալոյծին մէկ կիրակին կայ եւ այլն։ Այսպիսի բաներ, օրինակներ ունին։ Մերը, մեր հայերը զարմանալի նստած են, լաւ մը սերտած են եւ կարծէք թէ ճամբորդութեան մը եւ մարդու մը կեանքին ճամբորդութեան ուղեւորութեան մէկ ընթացք է։ Այսինքն, կ'ըսէ որ դրախտային կեանք ունէիր, Աստուծոյ հետ էր, ուրախ էր, երջանիկ էր, որ բուն Բարեկենդանն է։ Ատոր համար ուրախութիւն եւ ուտիքի օր է արդէն, այո, կիրակի օրը բուն Բարեկենդանը։ Երկրորդը արտաքսման։ Երբ որ դրախտէն ելանք, զրկուեցանք Աստուծմէ, այո, եղանք աշխարհի մէջ։ Դրախտէն աշխարհ եղանք։ Այո։ Յետոյ անառակի կեանք, որովհետեւ երբ որ մենք Աստուծմէ հեռացանք, անառակ կեանք ունեցանք։ Կեանքի ընթացքը դա կայ։ Այո։ Յետոյ եւ զղջում կայ անառակ որդին եւ վերադարձ։ Յետոյ տնտեսի կիրակի։ Տնտեսի կիրակին հետաքրքիր է, տնտեսել քու կեանքդ, աս մարդկային քու կեանքդ տնտեսել, որպէսզի դուն շահիս երկնաւոր կեանքը։ Ատոր համար տնտեսի կիրակի կոչեցաւ եւ անարդար տնտեսի մը օրինակը կայ, առակը, որ շատ հետաքրքրական է, որ մուրհակներու բանով կ'ելլէ կը կանչէ, որպէսզի անկէ յետոյ ինքը գործի տեղ ունենայ, մէկը իրեն ընդունի, որովհետեւ իր տէրը իրեն զրպարտեց եւ դուրս դրաւ։ Ուրեմն դուն ալ քու կեանքդ պիտի գիտնաս բաներ։ Հակառակ այս օրինակը չէ որ պիտի որդեգրուի, բայց պէտք է հասկնաս, որ դուն պէտք է միշտ մտածես անկէ ետք, քու ապագայիդ կեանքին։ Անկէ յետոյ դատաւորի կիրակի։ Դատաւորի կիրակին եւ հետը կայ նաեւ մաքսաւորի եւ փարիսեցիին առակին հատուածը, աւետարանական հատուածը երկու բաժին է, թէ այրի կնոջ դատի հարցը եւ թէ աղօթքի։ Ուրեմն ատոր համար պէտք է յիշեցումը ըլլայ, որ մենք մեր կեանքին մէջ շատ մը բաներ կրնանք ունենալ, բայց գիտցէք, որ վերջ վերջոյ Աստուած կայ, որ քեզի կը լսէ քու աղօթքդ, ինչպէս այրի կնոջ աղօթքը լսեց եւ դատը տեսաւ եւ արդարացուց եւ պաշտպանեց, նոյնպէս նաեւ փարիսեցին մաքսաւորին օրինակին մէջ կայ աղօթքի տեսակին համար։ Միւսը պաշտպանութեան հետը ըլլալ, միւսն ալ ինչպէս պիտի աղօթես, կամ աղօթքդ ինչ պիտի ըլլայ։ Փարիսեցին օրինակ գիտենք, պիտի չբացատրենք ատիկա, ամէն մարդ կարծեմ գիտէ։ Անկէ յետոյ գալստեան կիրակի կու գայ։ Գալստեան կիրակի նշանակէ Յիսուսի երկրորդ գալուստին։ Ուրեմն մենք կ'ապրինք եւ պիտի սպասենք մինչեւ երկրորդ գալուստը։ Ուրեմն կը սկսի Ադամ Եւային, այսինքն կեանք ունենալ այդ աշխարհի վրայ, մինչեւ Քրիստոսի երկրորդ գալուստը։ Ուրեմն հոս է, որ այս ուղեւորութիւն շատ գեղեցիկ է, ասենք դիտենք շարահար կերպով, շատ եւ օղակները։ Ատոր համար կ'ըսեմ, մեր եկեղեցու հայրերը իրաւ շատ գեղեցիկ կերպով տնօրինած են աւետարանական հատուածը եւ վերնագիրները, որ դրած են մեր կիրակի։ Ինչպէս ըսի, բոլոր քրիստոնեաներն ալ ունին, բայց անոնք տարբեր են, մերը տարբեր է։ Հիմա կիրակի օրերը պատարագներուն, այսինքն պահեցողութեան շրջան, ասոնցմէ իւրաքանչիւրին կ'անդրադառնան, ճիշդ, չէ՞։ Եւ քարոզի նիւթը կ'ըլլայ։ Եւ քարոզի նիւթ կ'ըլլայ, օրինակ, եւ ատը ինչ կը նշանակէ։ Շատ ճիշդ։ Շատ լաւ, այո, հայր սուրբ։ Ուրիշ մանրամասնություններ, որովհետեւ պիտի վերադառնամ մէկ հատ, ուրեմն, անշուշտ Ծաղկազարդն ալ կայ, եօթներորդ կիրակին է։ Ատի արդէն գիտենք եւ ուրախութիւն է, մանուկներու օր է, վերստին Աստուծոյ տաճարի մէջ ըլլալն է, Քրիստոսի հետ ըլլալն է եւ այլն։ Բայց պիտի գանք նոր առաջինին, բուն Բարեկենդանին վրայ պզտիկ մը անցանք։ Ինչո՞ւ։ Կը սպասէ որ հարցնես։ Քարնավալները, ծպտուիլները, դիմակներու պատմութիւնը կայ։ Ասոնք կրօնական չէ։ Բաց է, բաց ասենք։ Բայց մտան, աջէն, ձախէն կը մտնեն երբեմն ուրիշ բարքեր, ուրիշ սովորութիւններ։ Հիմա մէկը պիտի ըսէ, որ եկեղեցական բան մը չունի, երբեք իմաստ չունի եւ կապ չունի։ Եկեղեցու աւանդութիւն չէ, ժողովրդային է։ Ատոր համար մարդիկ իրենց ուզածին պէս կ'ընեն։ Հիմա կրնամ հասկնալ, շատ մը բաներ կան երբեմն ժողովուրդը պզտիկներու վրայ կը նետեն, բայց կարծեմ մեծերը աւելի կը փնտռեն։ Կը սկսին իրենց պզտիկներուն տեսակ տեսակ հագուստներ, երբեմն այնպիսի տգեղ օրինակներ, դերասաններու, կամ վհուկներու, կամ չեմ գիտեր, այսինքն երբեմն չար մարդոց պատկերով, չեմ գիտեր, հագուստ կ'առնեն, շուկայէն կ'առնեն։ Այս բոլորը կարծեմ թէ շատ ճիշդ չէ, որովհետեւ պզտիկը այդ մէկը կրնայ մէջը մտնել, մխրճուի, հագուեր է, նկարը կայ, օ, ես ուրեմն այսպէս կրնամ ըլլալ եւ այլն։ Գիտէք, պզտիկը շատ կ'ընդօրինակէ, շատ շուտ կ'առնէ եւ եղածին պէս կ'ուզէ որ կրկնել ունենալ։ Ատոր համար այս բուն բարեկենդանին ուրախութեան վերնագիրը պէտք է ունենան, եդեմական կեանքի պատկերն է, շատ բարի, պիտի ուրախացնէք պզտիկներուն, տեսակաւոր կերակուրներ պիտի դնէք եւ ըսէք որ Աստուած այս բարիքները մեզի շնորհած է, մենք ինչ ուրախ վիճակի մէջ ենք, յետոյ այս լաւ, գեղեցիկ, աղուոր կերակուրներէն կու գանք աւելի պարզ կերակուրներու։ Ճիշդ, ուրեմն այդ պատկերը պէտք է դառնայ։ Եւ նաեւ խօսք մըն ալ կայ, կ'ըսենք, շնորհաւոր բարեկենդան, բարով հասնինք Սուրբ Յարութեան։ Այդ ալ իր մաղթանք, մաղթանքի բան է, ասացուածք եղած է։ Շատ գեղեցիկ եւ վերջերս սկսանք աւելիով գործածել։ Ես ալ ասկէ 5-6 տարի առաջ գիտէի որ այդպիսի բան կ'ըսէ, ես ալ չէի գիտեր։ Ետքը սորվեցանք, այո, հիմա մենք կը գործածենք, այո, որ բարով հասնինք Սուրբ Յարութեան։ Ինչ գեղեցիկ մաղթանք է, որ բարով հասնինք Սուրբ Յարութեան։ Լաւ մաղթանք է, պէտք է ըլլայ, մէկը միւսին կը քաջալերէ այդ մաղթանքով։ Լաւ է, այո, քաջալերել է։ Այո, եւ կարծեմ թէ այս մէկը բնական է պէտք է ըլլար եւ կարելի է կար բնական շատ հին օրերէն, որպէսզի ատիկա մնայ մեր մէջ, գեղեցիկ, ասենք, որպէս բարեմաղթութիւն մը, ուժ է, խանդավառեցուցիչ կէտ մըն է ձեւով մը։ Ինչպէս հիմա որ մէկ բանի մը կը շնորհաւորես, անունովդ ապրիս կ'ըսես օրինակ, այս ալ թող տարածուի։ Բարի տարի կ'ըսենք, ուրեմն բարի բարեկենդան թող ըլլայ, այդ ձեւով է։ Բարով հասնինք Սուրբ Յարութեան։ Շատ լաւ, մէկ հարցում եւ պիտի անցնինք Վարդանանց տօնին։ Մենք յաճախ կայ այսպիսի մտածում մը, որ պահքի շրջանին մենք ուխտ կ'ընենք, չեմ գիտեր, ուխտը կապ ունի պահեցողութեան հետ, որովհետեւ ուխտդ կատար, անոնք, որոնք պահքի մէջ կ'ըլլան, օրինակի համար, ճիշդ է, որ մենք պէտք է մեր մտքին մէջ բան մը ունենանք, ես կը կարծեմ, որ պայման չէ, ասի, պիտի դնես Քրիստոսի, դուն քու կեանքիդ համար կ'ընես, վրան ալ մաղթանք պիտի ուզես, ասի, բան մը պիտի ուզես Աստուծմէ։ Պայմանաւոր կ'ընես։ Պայման, հա, հա, հոն եկանք։ Պահքդ պայմանաւորուեցաւ։ Այսինքն, ես պէտք է ուխտ ընեմ, թէ պէտք չէ ուխտ ընեմ, ուխտը կապ ունի պահեցողութեան հետ այսօր։ Նայեցէք, հիմա երբեք կապ չունի, կապ չունի։ Եւ ուխտը պայմանաւոր պէտք չէ որ ըլլայ։ Չէ, ոչ թէ, եթէ ասի ընես, ես ճաշէ կը զրկուիմ, եթէ դուն իմ, ինչ գիտնամ, ինձի դրամ տաս կամ ինքնաշարժս նորոգուի։ Ադի կաշակերութեան պէս բան մը կը դառնայ։ Երբ որ պայմանաւոր։ Եթէ այսինչ ինձի բժշկես, ազատես, չեմ գիտեր ինչ, քովդ պիտի գամ։ Կամ յաջողութիւն մը տաս, այս այն ես, այսինչ բանը պիտի ընեմ։ Մէկ հատն ալ պահքն է, պահք կը բռնեմ։ Հա։ Այդ ձեւով կը դառնայ։ Հասկացայ։ Ուրեմն նորէն ասիկա կաշակերութեան մէկ ձեւն է, այսինքն բան մըն ես է, բան մը կու տամ դիմացը, ոչ, աղուոր բան չէ ասիկա։ Ճիշդ չէ, հա։ Այս հոգեբանութեան պիտի չի մօտենայ, բայց ինքը եթէ իր սրտէն կը բխի, որ ինքը աւելի Աստուծոյ վերադառնայ, շատ բարի, բայց ուրիշ բառերով թող չմեկնաբանէ։ Եւ ոչ ալ տարածէ, ամէն մարդու ըսէ, աւելի գէշը կայ տակաւին, աս բաժին, լաւ յիշեցուցիր ինձի։ Եւ խօսեր ենք կարծեմ թէ ասկէ առաջ։ Գիտէք ինչ է։ Յիշեցնենք հիմա, Սուրբ, յիշեցնենք։ Շատ կարեւոր է, երեւակայեցէք, որ ժողովուրդը երբեմն տակաւին ոչ թէ միայն, որովհետեւ, այսինքն, կաշակերութիւն կը նկատենք եւ այլն, երբեմն մէկը ինքը կ'ուխտէ, ուրիշը պիտի գործադրէ։ Այսինքն։ Այսինքն ես հիմա կ'ուխտեմ, որ պահք պիտի բռնեմ, բայց Հուրին պիտի պահքը բռնէ։ Լուրջ եք այսօր։ Շատ կայ։ Այսինքն ես չեմ կրնար պահք ընել, որովհետեւ ֆիզիկական առողջութիւնս չունի կամ սիրտ չունիմ։ Ճիշդ։ Ախորժակ չես կրնար ընել։ Կամ չեմ կրնար, Վարդան, այս քանի դու, Երեւակայեցէք, երեւակայեցէք, եթէ նիւթական բան մըն ալ ըլլայ։ Օրինակի համար, նուիրատուութիւն, եթէ ինձի ասինչ բան յաջողի, ասկան դրամ պիտի ունենամ, բայց ես չունիմ, կ'ելլեմ, Հուրին կ'ըսեմ, պէտք է դուն տաս տեղս։ Որ ընտանիքի անդամ է, օրինակ կու տամ որ։ Եւ եղած է, եւ եղած է։ Հիմա դրամ, դրամ չէ, բայց այսինքն բան մը, առարկայ մը, բան մը առնելու, ուխտ մը, ոչխար մը, հա, ոչխարի պատմութիւնը շատ կայ։ Չի կրցաւ ինքը, ուխտ կայ վրաս, պէտք է բանը, կ'ելլէ միւսը իրեն փոխարէն։ Լաւ, հայր սուրբ, մենք կրնանք տակաւին ժամերով խօսիլ, դուք կ'ըսէիք ինչ պիտի խօսինք մեկ ժամ, մեկ ժամը ուր հասանք, մէկ հատ ցոյց տուր մեզի։ Կարճ ժամանակ։ 10 վայրկեան մնաց, ըսի ձեզի, այո, որովհետեւ տակաւին կարելի է խօսիլ, նիւթը մեծ նիւթ է, այո, բայց լաւ է, որ այս, մենք սովորաբար, երբ որ հայր սուրբը պիտի գայ, 50 օրերը մենք երեք քառորդ 50 վայրկեանուայ մէջ։ Այո, այո, ճիշդ, 50 վայրկեանուայ մէջ։ Տակաւին կը խօսինք մինչեւ Սուրբ Զատիկ հասնինք, այդ աւագ շաբթուան, նաեւ հոն աւանդութիւնները, սովորութիւնները, հետո հայր սուրբը նորէն կը բարկանայ, կ'ըսէ՝ նապաստակը պէտք չկայ, հաւկիթը մինակ նապաստակին պատմութեան կու գայ, գունաւոր հաւկիթ չկայ։ Գունաւոր ծառ չկայ, ծառը չորցած ծառ։ Չորցած ծառ, վրան հաւկիթ, դուք տեսեր էք ծառին վրայ հաւկիթ, ժողովուրդ, ամէն տարի ասի կ'ըսէ հայր սուրբը։ Շատ լաւ։ Մինչեւ հոն հասնինք իսկապէս, պահեցողութիւնը, կարեւորը լուրջի առնենք եւ ինչ որ փոխանցեց մեզ հայր սուրբը նկատի ունենանք, սիրելիներ, ատոր համեմատ, ոչ ուրիշին համար, ոչ ձեր անձնական հաշիւներուն համար, պահքը պիտի ընենք մենք մեր անձին համար, մեր հոգիին փրկութեան համար։ Եւ փաստենք, որ մենք հայ եկեղեցու զաւակներ ենք, մեր հայկական բաները ունինք։ Ճիշտ։ Փոխանակ երթալու ուրիշին աւանդութիւններով տարուելու։ Վաղը Վարդանանց է։ Օգտուած առիթէն ընկերոջս տօնն է վաղը եւ Սուրբ Վարդան։ Այո, երեկ Ղեւոնդեանց էր, չէ՞, վաղը Վարդանանց, եւ մեր, ասենք, եկեղեցի ազգ, որովհետեւ անքակտելի կապուած են, եւ մենք պիտի շարունակենք այդպես ըլլալ ազգ եւ եկեղեցի, այդ է, որ նաեւ հայ ժողովուրդը կը տարբերի այլ ժողովուրդներէ, այլ ազգերէ։ Վարդանանց տօնը մեզի համար ազգային տօն է, նոյնքան եկեղեցական տօն է։ Եւ, այո, ճիշտ։ Ինչպէս եկեղեցին կը նշէ այս տօնը եւ ի՞նչ է խորհուրդը Վարդանանց, իբրեւ եկեղեցական այսօր։ Նայեցէք, մեր եկեղեցին բնականաբար շատ բաներով ինքը տօնած է դարերու ընթացքին եւ այլն։ Հիմա մեր այս օրերուն եթէ գանք, ըսենք, որ միայն պատարագ կայ, հանդիսաւոր պատարագ մը կայ եւ տօնակատարութեան հետ երբեմն ալ կը կատարուի յատուկ ձեռնարկ մը, նշելու Վարդանանցի ճակատամարտը, անոր բարոյական, ըսենք, յաղթանակը եւ անոր հետ կապուած խորհուրդը, անոր պատգամը, ինչ կը փոխանցէ մեզի։ Նայեցէք, Վարդանանց, բայց եթէ առնենք որպէս ճակատամարտ եւ մարտնչում, պայքար, պիտի տեսնենք, որ գոյապայքար էր։ Հիմա գոյապայքար, եթէ ըսենք, որ իրենք, այո, մեզի միայն կրօնքն է, որ կ'ուզեն, որ պարտադրել, բայց միայն կրօնքին ընդմէջէն տիրել եւ մեր ինքնուրույնությունը կորսնցնել, մեր անկախությունը։ Եւ նայեցէք, պատմական կարեւոր բան մը կայ։ Մենք 4006-ին քոյրերու գիւտը ունեցանք, նոր։ 449-ին մեզի նամակ կը ղրկեն, որ պարտադրուած էք զրադաշտական կրօնքը ընդունելու։ Մենք դէպի անկախացում կ'երթանք ամէն ինչէ, առանձին ինքնուրույն ըլլալու համար չէ։ Մենք մերը ըլլալ, մենք պատմական ազգ ենք, մենք նորօրեայ ժողովուրդ չենք։ Ճիշտ։ Ուրեմն ատոր համար մերժուեցաւ։ Չկարծեմ մարդիկ այսպես պարզապէս ոչ մը ըսելու սիրուն է, ոչ։ Հոն այդ ոչը շատ ծանր էր եւ ծանր էր հսկայ կայսրութեան մը դիմաց, եւ դուն փոքր երկիր մը եւ փոքր բանակ մը որ ունիս։ Ատոր համար նաեւ խենթութիւն չէր, ընդհակառակը ոչ ըսելը երբեմն պէտք է, նոյնիսկ եթէ դուն տկար ես, որպէսզի արձանագրես այդ ոչդ, նոյնիսկ եթէ չյաղթեցիր։ Եւ նոյն այս Վարդանանց պատերազմը մեզի շատ բան սորվեցուցած է, որ մենք նոյնիսկ եթէ տկար ենք եւ գիտակից ենք, որ տկար ենք, բայց պիտի պայքարինք։ Պայքարը մեր կեանքի բնաբանը եղած է։ Քրիստոնեայ ենք, պիտի պայքարինք, հայ ենք, պիտի պայքարինք։ Այսօրվա պայմաններուն եթէ պիտի բերենք, կապենք Վարդանանց ճակատամարտը, ինչպէս կը կապուի մեր առօրեայ կեանքին, այսօրվա պայմաններու մէջ, հայաստանեան այս իրավիճակով։ Նայեցէք, լաւ օրինակ մը բերիր, որ մենք մեր պատմութենէն լաւ բան չենք սորվիր, այսինքն սխալները չենք սորվիր։ Մենք այս օրերուն, իմ հասկացողութեամբս, եւ վստահ եմ ձեր ալ նոյնը կը բաժնէք, որ մենք պէտք է չափէն աւելի իրար բռնենք, ամուր բռնենք եւ մեր, այսինքն նեղմիտ, ասենք, հաշիւները, շահերը մոռնանք։ Տեսակէտներու հարց չէ, տեսակէտներու պայքար պէտք չէ որ ունենանք, երբ որ գերագոյն շահը կը վնասէ, հայութիւնը կը վնասէ։ Գիտէք, իմս ճիշդ է, ես ասանկ պիտի քալեմ, միւսը ճիշդ է, եւ հոն է որ մենք կենանք։ Երկրորդ, որ շատ կարեւոր բան մը կայ, մենք միշտ դաւաճաններ ունեցած ենք պատմութեան ընթացքին։ Դաւաճանութեան մասին շատ պէտք է մտածենք։ Դրամը, կաշակերութիւնը կը տկարացնէ անձերը, հոգին եւ մեր հայութիւնը, ազգը։ Ատոր համար պէտք է ուշադիր ըլլանք։ Այսինքն, կամ պէտք է մեր ժողովուրդը լաւ պատրաստել, որ երբեք դաւաճանութեան միտք, մտածումը չունենայ, եւ իրեն վարժեցնենք, որ ինքը միշտ կուշտ ըլլայ, ինչպէս նիւթականով մենք երբ որ կուշտ ըլլան է, ասոր անոր չերթար, չի մուրար, ոչ ալ տկար կ'ըլլայ, նոյնպէս հոգեպէս եւ մտապէս պէտք է ամուր ըլլայ։ Ասոնք տկարացած են եւ կը տկարանան դարէ դար, երբեմն ալ աւելի։ Ինչու՞, որովհետեւ ամէն մէկը իր անձնական եսին, շահին ետեւը կ'իյնայ եւ հոն է որ կը կորսնցնէ հաւաքական ադամանդները, հայրենիք է, հող է, կեանք է, հայութիւն է, ինքնուրույնութիւնն է, հայութեան անկախութիւնն է։ Ատոր համար պէտք է ուշադիր ըլլանք։ Ուրեմն միասնականութիւնը շատ-շատ կարեւոր է, նեղմիտ բաներէն դուրս պէտք է գանք։ Կրնանք ատոր մասին խօսիլ, բայց ատորմով չուղղուինք, ատորմով չառաջնորդուինք, ատորմով ալ չփորձենք, որ մենք մեզ արդարացնենք, թէ մենք հեռանանք որոշ պարտականութիւնէ կամ որոշ, ասենք, իրաւունքներէ։ Իրաւունք կայ եւ դուն չես պաշտպաներ իրաւունքդ։ Ասիկա միշտ եղած է, միշտ ալ կ'ըլլայ։ Օրինակ, հիմա նայեցէք, ես բանի համար չէ, բայց որքան ուրախացած էի, կարծեմ Հարիրին ատենն էր, որ Վարդանանցը պետական տօն հռչակուեցաւ հայերուն։ Յետոյ առին մեր ձեռքէն, 6 յունուարը առին, 6 յունուարին դրին, 6 յունուարը, բայց միւս քրիստոնեաներուն համար ալ մկրտութեան օրն է։ Հիմա նայեցէք, ասիկա օրինակ բերի, որ Վարդանանցը յարգելու հարց չէր, հայութիւնը յարգել է։ Ուրեմն հոս իրաւունք կայ, իրաւունք պէտք է պաշտպանես, ետեւը իյնաս։ Վեցն պէտք է տան արդէն, բայց ամբողջ քրիստոնեաներուն։ Ամբողջ քրիստոնեաներուն։ Ատիկա մերը չէ, յատուկ չէ։ Ինչպէս հիմա տակաւին երկու օր առաջ, երեք օր առաջ Մար Մարունը կար։ Մարուներուն յատուկ օրն է։ Հայերուն ալ յատուկ օրը կայ, ցեմն Վարդանանցով կը բան եղած։ Այո, որովհետեւ մենք այդպես է, չէ՞, այսինքն մենք քրիստոնեայ, այսօր մենք քրիստոնեայ իբրեւ ժողովուրդ, մենք ճիշդ է կը պարտինք Վարդան Մամիկոնեանին եւ այդ ճակատամարտին։ Շատ բաներ, շատ բաներ կը պարտինք։ Մեր քրիստոնեայ ըլլալը, մնալը քրիստոնեայ, իրեն չենք պարտիր։ Հարիւրէն հարիւր։ Լաւ, ինչու համար նաեւ այս իմաստով մենք թեթեւցուցինք։ Ճիշդ, եւ այդ Վարդանանք ճակատամարտով, որ մենք փաստեցինք արար աշխարհին, որ մենք ազգային եկեղեցի ենք։ Մեր եկեղեցին եւ ազգը ամբողջութիւն է։ Կրօնքը անդին, ազգը անդին չի կայ։ Այդպիսի բան չի կայ։ Լաւ, ինչու այսօր։ Խաթարում է։ Դժբախտաբար, պարպուած է իր խորհուրդէն։ Այսօր, երեկ կ'ըսէի, որ կոչ կ'ուղղենք, հիմա թուղթեր կը բաժնուի։ Առաջ ո՞վ թուղթ կը բաժնէր, Վարդանանց ամօթ կը զգար, ամօթ կը զգար։ Ո՞վ կը բանար խանութը։ Հիմա թուղթ կը բաժնենք, ծանուցում դրած ենք, որպէսզի գոցեն, եւ երեկ մէկը կը հարցնէր ինձ, լաւ, ինչու պիտի գոցենք։ Ըսի, ազգային տօն է, լաւ, կը նայի երեսիդ, ինչու պիտի գոցենք։ Ինչպէս պիտի փաստես։ Ինչպէս պիտի փաստես, հետո ոչ թէ զատորոշուելով միայն, քու բաներ դուն պիտի յարգես, որ ուրիշը յարգէ։ Պիտի յիշես ան անձը, որուն պատճառով դուն այսօր քրիստոնեայ ժողովուրդ ես դեռ։ Շատ ճիշդ, շատ ճիշդ։ Եւ ասիկա մեր ցաւն է, տարիներով մեր ցաւն է, Վարդանանց օրը, քանի որ հինգշաբթի է, գործի օր է, շատեր չեն յարգեր։ Երեւակայեցէք, երբեմն եկեղեցու շուրջ եղող խանութները բացած կ'ըլլան վաղը։ Տարօրինակ, կրնայ ըլլալ մինչեւ պատարագի ժամը կանցնէ, որ մէկը չտեսնէ, պատարագի հետո կը բանայ։ Որ աղուոր չէ, լաւ չէ ասիկա, մեր հայուն համար լաւ չէ։ Նայեցէք, օտարները գիտեն, որ մենք Վարդանանք ունենք, այսինքն երբեմն անունը ուրիշ ձեւով կը հնչենք, Վարդան կ'ըսեն իրենք, այո, այո, եւ պէտք է մենք, ընդհակառակը, պէտք է մենք խօսինք ատոր մասին, իրենց հետ նստինք, իրենք ալ արձակուրդ ըլլան, ինչպես որ պետական օր, որ չգիտնամ, որ խօսիմ այսօր։ Ճիշդ հոն է, ատիկա է, դժբախտութիւնը հոն է։ Ոչ ես կը յարգեմ, ոչ ալ գիտեմ։ Ոչ գիտեմ, եւ առանց գիտնալու ալ ով է, մէկն էր, Սուրբ Վարդաններ կը վերջանայ։ Ոմանք ալ Վարդանները միայն քեֆ ընելու օր կը նկատեն։ Չունեմ, չունեմ։ Չունես, հա, կարծես։ Այսպես, բայց ուրախութիւն է բնականաբար, որ մենք սուրբի մը տօնը, բայց նոյն ատեն պատգամ է, ատոր համար կը վերակենդանացնենք իրենց յիշատակը եւ կը կոչենք յիշատակակոչում։ Խորհուրդը մեծ է Վարդանանցի, միւս սուրբերուն խորհուրդներուն չի նման, անոնք սրբութիւն են աւելի եւ այլն, բայց հոս շատ տարբեր բան մըն է։ Հոս ուղղակի գոյապայքարի, ինքնուրույնութեան, անկախութեան, հայ պահելուն տօն է, ձեւով մը տօն է, տօն։ Եւ ուրիշ մէկ բան մըն ալ ըսենք, չմոռցած, որ միայն Վարդանները չէ, որ այսօր կը տօնեն, հա։ Այսօր բոլոր հայերը, որոնք սուրբի անուն չունին, սուրբի անուն չունին, յատուկ սուրբ բան չկայ, իրենք բոլորը կը տօնեն։ Ինչու՞։ Որովհետեւ 1036 նահատակներ կան, որոնց մէջ տեսակաւոր անուններ կան։ Ատոր համար բոլորին օրն է, բայց հարցական մը կը ծագի յանկարծ։ Աղջիկներուն անուններուն կրնանք Անտոնի չի կայ։ Պատերազմի չի կայ։ Կարելի ճաշ եփողները կիներն էին, անոնք ալ նահատակուեցան։ Հայր սուրբ, ատկանը չեմ գիտեր, դուք պիտի ճշդէք այլեւս։ Բանը, ինչ էր անունը, Եղիշէ պատմիչը չէ գրած, չէ գրած, վստահ։ Ենթադրեալ կարելի է։ Այո, այո, տակաւին, այսինքն, նորէն կրնանք երկար խօսիլ, բայց կարեւորը, ամէն բանէ առաջ նախ գիտնանք, նախ գիտնանք, հոս է հարցը, անցեալները ուսուցչուհիներուն հետ կը խօսէինք այս հարցը, կ'ըսեմ, ինձի ծնողներ կ'ըսեն յաճախ, լաւ, ի՞նչ պէտք ունի պատմութիւն, հայոց պատմութիւն սորվելու, զարմացած կը նայեմ, այսպէս կ'ըսեմ, ինչպէս կրնայ ըլլալ մէկը ինքը իր պատմութիւնը չի գիտնայ, ինչպէս պիտի գիտնաս, եթէ դուն քու մասիդ դու չես գիտեր, ուր պիտի երթաս, ինչպէս կը գիտնաս։ Նայեցէք, ես իմ պատմութիւնս եթէ չեմ գիտեր, ինչ իմաստ ունիմ ես, ինչ տեսակ մարդ եմ ես, ինչ տեսակ հայ եմ ես, չեմ հասկնար։ Ինքը շատ ցաւալի է այս մէկը, շատ ցաւալի է, բայց գիտէք ինչ ենք ու կարող, ես կ'ենթադրեմ, մեր խառն ամուսնութենէն սկսաւ։ Ինչու պիտի ըսէք, որովհետեւ երբ որ այլեւս մենք կը բացուինք ուրիշներուն, այլեւս մերը, միւսը կարեւոր չէ, կարեւոր միասին լաւ ենք։ Այս հոգեբանութիւնը, որ շատ Միասին լաւ ենք, որ մէկն է։ Բայց այսօր եթէ ինքը հանկարծ մէկ պահուան մէջ իրեն եթէ դիմացինդ մարոնի հարսը, հանկարծ իր մարոնութեան մասին կը խօսի եւ կը պաշտպանէ։ Անշուշտ կը պաշտպանէ, դուն քուկդ կը կենաս երեսին, ինքը քեզի կ'ըսէ յաճախ։ Կրթութեան հարց է։ Ճիշդ, դաստիարակութիւն է, կրթութիւն է, ճիշդ է Վարդանը, այո։ Այդ ներքին զգացականութեան տկարութիւնը մնաց, կորսնցուցած ենք հայ ըլլալու զգալու Հպարտութիւն է, ազգային հպարտութիւն, ես ատի կ'ըսեմ, ատի ազգային հպարտութիւն է ատիկա։ Շատ ճիշդ, շատ Լաւ, սիրելիներ, կը մնայ, մենք նախ շնորհաւորենք ամէն բանէ առաջ։ Անունիդ փառքովը ապրիս։ Աստուած քեզի երկար կեանք, առողջութիւն տայ։ Այո, ինքը միշտ քաջ է արդէն։ Իսկապէս նաեւ անոնք, որոնք ունկնդիրներ, հարազատներ ունիք, սիրելիներ ունիք, թող Վարդանանց ճակատամարտի առիթով, առիթ մը ըլլայ, որ դուք նաեւ ընտանիքով հաւաքուիք եւ շնորհաւորէք ձեր սիրելիին անուանակոչութիւնը։ Իսկ գալով պահեցողութեան, սիրելիներ, Աստուած ուզէ, երկուշաբթի առաջին օրն է, առանց անձնական, առանց շահերու, այո, բոլորինը ընդունելի դառնայ, առանց անձնական շահերու, առանց, սիրելիներ, ուխտ ընելու եւ պայման դնելու, պայմանաւորելու, կամ մտածելու, որ եթէ, հա, մէկ բան մոռցանք, շատ կարեւոր բան մը։ Եթէ ես շոկոլայէն զրկուիմ, պահք ըրած կ'ըլլա՞մ, Մայր Սուրբ։ Ոչ, պահք ոչ, պահք չէ։ Հայր Սուրբ, ես ըսի կրնայ ըլլայ չէք հաւատար։ Սիգարը, ծխախոտէն, այո, կը կենայ պահքի, խմիչքը, խմիչքը արդէն պիտի կենայ, խմիչքը պահքի մէջ, ալքոլ չի կայ։ Այո, բայց ըսած, այսինքն, որ չէ, առանց պահք բռնելու։ Հա, սիրած բանէդ զրկուիլը պահք չէ։ Պահք չէ, սիրելիներ։ Ճիշտ, կարճ, կտրուկ։ Շատ լաւ, շատ լաւ։ Հայր Սուրբ, շատ շնորհակալ ենք։ Ձեր ժամանակէն տրամադրեցիք մեզի, այո, այո, մեզի համար ալ միշտ ուրախութիւն է, հաճելի։ Մենք կը կրկնենք, կրնայ ըլլայ մարդիկ պիտի ըսեն ամէն տարի, այո, ամէն տարի կը խօսինք, ամէն տարի պիտի կրկնենք եւ վերյիշեցում պիտի ըլլայ, որովհետեւ եթէ մէկ հոգի այսօր նոր բան մը սորվեցաւ, մենք ալ սորվեցանք նոր բաներ այսօր, չէ՞, Վարդան։ Մենք ալ սորվեցանք։ Վաղը արձակուրդ ենք, սիրելիներ, դուք ալ եթէ արձակուրդ էք, լաւ կ'ըլլայ որ արձակուրդ էք, Անթոնի, դուն վերջ արձակուրդ կ'ըլլաս, վնաս չէ։ Պիտի երթաք եկեղեցի, վաղը եկեղեցի երթալու օր է նաեւ, պատարագի մասնակից, ձեր զաւակներուն ձեռքէն բռնեցէք, տարէք, որպէսզի հասկնան որ Վարդանանցին ինք եկեղեցի կ'երթայ, ոչ թէ ձիւնի կ'ելլէ, յետոյ կ'ելլէք ձիւնի։ Վնաս չունի, վաղը որովհետեւ ձիւնի օր, ձիւնի ելլելու օր, եթէ մնաց ձիւն, ատ ալ իր կարգին։ Անթոնի, շնորհակալութիւն, Հայր Փառէնն էր մեր զրուցակիցը, Վարդանը, Հուրին, կը մաղթեմ։ Ցտեսութիւն, բարի օր եւ ցտեսութիւն։ Ցտեսութիւն, ուրբաթ, յաջողութիւն։ Բարի Վարդանանց, շնորհաւոր։ Այո։